Tingnan mo, oh. Para bang nagpapausok. Wala ka nung makita. Ano, hamog talaga siya, Rose. Lamig na yan. Oh, hamog na. Oh. Parang may nasunog. Ay. Malamig na, Rose. Yung ano, oh. Ay. Foggy afternoon. Kita niyo yung fog, oh. Oh. Oh, dahan-dahan na kayo. Kita niyo yung fog, oh. Oh.